rata-rata umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini hanya memahami maksudnya yang zahir, maksudnya yang tertulis, maksudnya yang tersebut, maksudnya yang kita dengar. Allah Maha Berkuasa, Allah Maha Berkehendak. Tidak lebih daripada maksud yang zahir ini. Maksud yang zahir inilah yang selalu disebut juga maksud di peringkat syariat, maksud di peringkat zahir. Sedangkan untuk membina keyakinan terhadap kodrat dan iradah Allah yang sebaik-baiknya, seteguh-teguhnya, seperti yang Allah kurniakan kepada para sahabat. Golongan umat Nabi Muhammad yang hidup di zaman awal, abad pertama, kedua dan ketiga hijrah, memerlukan bukan saja kepahaman pada akal, tapi juga memerlukan kepada hidayat Allah yang Allah sampaikan terus ke dalam hati. Sedangkan kita sendiri pun tak tahu, buta, apakah peranan akal dan apakah peranan hati. Yang kita tahu, kita ada akal, kita diberi hati oleh Allah. Peranan akal itu kita tahu sedikit sebanyak. Siapa yang cerdik akal, dia belajar pandai, dia boleh berfikir. Tapi pernahkah kita tentang hati? Pernahkah kita memikirkan hati kita? Bila hati bukan kira cerdik atau tidak, adakah hati kita ni hidup atau mati? Memang kita hidup berjalan ke sana kemari keliling dunia, tapi hati kita hidup atau mati? Ini tak pernah kita fikir. Yang kita fikir, yang kita jadikan ukuran ialah fenomena kehidupan orang Islam pada zahir. Oh, masjid banyak dibina cantik-cantik. Universiti Islam sudah dibina rata-rata tempat. Ramai profesor Islam, ramai student Islam. Semua sudah belajar. Tapi soalan tadi, tahu tak mereka ini beza antara hati hidup dan hati mati? Tahu tak mereka macam mana kita nak dapat hati yang hidup? Apa sebab hati kita mati? Oh, orang beriman tentu hati hidup. Belum tentu. Salah satu iktikad atau salah satu cabang akidah yang dianggap kecil, tapi kita ramai di antara kita tidak dapat memahami, apatah lagi menghayati, yaitu berkaitan dengan kepercayaan terhadap kuasa Allah. Selalu kita mendengar, mungkin selalu juga kita menyebut firman Allah Subhanahu wa taala, Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Kita perlu perhatikan kalimah syai'. Inna Allah ala kulli syai'in. Tidak ada alif lam ma'rifah. Sebab itu dibariskan bawah tanwin. Inna Allah ala kulli syai'in. Bila tidak ada alif lam, dibaca dengan syai'in, itu berarti setiap sesuatu. Sesungguhnya Allah maha berkuasa atas setiap sesuatu yang besar, alam semesta, yang kecil, sehinggalah sekecil-kecilnya, seperti virus kuman, apa saja, semuanya dikuasai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita bercakap, melihat, mendengar, duduk, bangun, semuanya tertakluk pada kuasa Allah Subhanahu wa taala. Yang kuning kita pandang kuning, yang putih kita pandang putih.
Yang hitam kita pandang hitam, semua warna. Tertakluk pada kuasa Allah. Allah lah yang memutihkan yang putih, menghitamkan yang hitam. Apa saja. Allah lah yang menggerakkan. Yang apa saja yang bergerak. Allah lah yang mendiamkan apa yang diam. Allah lah yang matikan, Allah yang menghidupkan. Tak ada sesuatu yang terlepas daripada kodrat iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sebagai umat Nabi Muhammad yang beriman kepada kekuasaan Allah, pengetahuan kita sangat sedikit. Kepahaman kita lagi sedikit. Penghayatan kita lagi kerdil terhadap kepercayaan kita, pergantungan kita kepada qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah rata-rata umat Nabi Muhammad jaga maupun tidur, mereka tidak menyedari apa yang berlaku. Kuasa dan kehendak Allah yang sentiasa mengalir dalam kehidupan zahir dan batinnya. Tidak ada yang merasa. Hanya apabila melihat sesuatu kejadian, barulah teringat ini kuasa Allah, kehendak Allah. Bila lihat seorang mati terlanggar karena aksiden, dah kehendak Allah. Tapi kuasa dan kehendak Allah yang terus mengalir dalam kehidupan zahir dan batin itu tak dirasa, tak disedari. Sedangkan Allah sebut dalam Quran, Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Seluruh kejadian zahir dan batin, yang kecil yang besar, semuanya di bawah kehendak dan kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila kita dikurniakan oleh Allah semacam ada kehendak, ada usaha, ada ikhtiar, maka kehendak kita, usaha, ikhtiar kita memadamkan sama sekali kepercayaan kita kepada qudrat dan iradah Allah. Bila kita berjaya, kita nampak itulah hasil usaha daya upaya kita. Sedikit pun tak ingat tentang kehendak dan qudrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah senang susah tidak mengingatkan kita pada qudrat dan iradah Allah. Maka rosaklah tauhid kita. Rosaklah sifat takwa dan tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu kita perlu menyadari, memahami dan menghayati tentang iradah, qudrat dan iradah Allah yang sentiasa berlaku pada diri kita, pada setiap makhluk. Kepahaman kita, kesedaran kita itulah yang membina sifat khauf di dalam hati, sifat takut kepada Allah di dalam hati. Di samping sifat tawakal,
pergantungan hati kepada Allah yang maha berkehendak dan maha berkuasa. Maka zahirlah pada fenomena kehidupan kita apa yang dinamakan orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkaitan dengan qudrat iradah Allah yang wajib kita imankan. Banyak peringkat ilmu yang perlu kita lalui, yang perlu kita pahami. Rata-rata umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini hanya memahami maksudnya yang zahir, maksudnya yang tertulis, maksudnya yang tersebut, maksudnya yang kita dengar. Allah Maha Berkuasa, Allah Maha Berkehendak. Tidak lebih daripada maksud yang zahir ini. Maksud yang zahir inilah yang selalu disebut juga maksud di peringkat syariat, maksud di peringkat zahir. Sedangkan untuk membina keyakinan terhadap qudrat dan iradah Allah yang sebaik-baiknya, seteguh-teguhnya, seperti yang Allah kurniakan kepada para sahabat, golongan umat Nabi Muhammad yang hidup di zaman awal, abad pertama, kedua dan ketiga hijrah, memerlukan bukan saja kepahaman pada akal, tapi juga perlukan kepada hidayat Allah yang Allah sampaikan terus ke dalam hati. Sedangkan kita sendiri pun tak tahu, tidak tahu, buta. Apakah peranan akal dan apakah peranan hati? Yang kita tahu, kita ada akal, kita diberi hati oleh Allah. Dan peranan akal itu kita tahu sedikit sebanyak. Siapa yang cerdik akal, dia belajar pandai, dia boleh berfikir. Tapi pernahkah kita tentang hati? Pernahkah kita memikirkan hati kita? Bila hati bukan kira cerdik atau tidak. Adakah hati kita ni hidup atau mati? Memang kita hidup berjalan ke sana kemari, keliling dunia. Tapi hati kita hidup atau mati? Ini tak pernah kita fikir. Yang kita fikir, yang kita jadikan ukuran ialah fenomena kehidupan orang Islam pada zahir. Oh, masjid banyak dibina cantik-cantik. Universiti Islam sudah dibina rata-rata tempat. Ramai profesor Islam, ramai student Islam, semua sudah belajar. Tapi soalan tadi, tahu tak mereka ini beza antara hati hidup dan hati mati? Tahu tak mereka macam mana nak hidupkan mati? Macam mana kita nak dapat hati yang hidup? Apa sebab hati kita mati?
Oh, orang beriman tentu hati hidup. Belum tentu. Selalu sudah disebut oleh para ulama, sudah ditulis beribu-ribu kitab. Dan saya sendiri pun sudah bukanlah penat. Sudah di mana-mana sebut. Kita perlu mempunyai hati yang hidup. Kalau ikan hidup dengan air, maka hati hidup dengan zikrullah. Sebab itu ulama tasawuf mengatakan zikrullah lil qalbi kalma'i lis samaki. Fa kaifa halu samaki idza faqada al ma'u. Zikrullah bagi hati persis seperti air bagi ikan. Macam mana Anda tengok keadaan ikan kalau tak ada air? Jawab, dia mati. Begitulah di hati yang tak ada zikir, hati akan mati. Walaupun dia pakai pakaian Islam, berjubah, pegang tasbih, pergi masjid, sembahyang 5 waktu berjemaah di masjid. Kalau tak ada zikrullah, hati mati. Tapi siapakah di antara umat Islam di akhir zaman yang betul-betul mengambil berat tentang amalan zikrullah? Tak ada. Malahan di akhir zaman ini, mereka yang berzikir dipandang serong, dipandang sesat. Apatah lagi apabila seorang itu banyak zikir. Buat zikir seperti para sahabat. Para sahabat zaman Mekah, zaman Madinah. Berjalan ke pasar pun Allah, Allah, Allah. Bekerja di ladang pun Allah, Allah, Allah. Sehingga orang kafir menyangka, oi, umat Muhammad ni dah gila. Asyik sebut Allah, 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 Allah. Itu berlaku dah dalam sejarah sahabat-sahabat yang berzikir. Berbagai komen dilontarkan oleh orang-orang kafir Quraisy. Tapi sekarang kita tak nampak fenomena seperti ini. Sayyidina Ali sendiri ada meninggalkan ungkapan beliau, ulasan beliau. Bagaimana sahabat-sahabat Nabi zaman Madinah berzikir. Kata Sayyidina Ali, apabila mereka sudah melakukan solat subuh, sesudah berwirid berzikir, matahari sudah naik setinggi tembok. Kalau di sini setinggi galah, waktu duha sudah masuk. Maka para sahabat bangun sembahyang 2 rakaat. Sesudah sembahyang 2 rakaat, mereka berzikir ramai-ramai. Sampai duduk, sampai berdiri. Mereka meliuk-liukkan tubuh mereka ke kiri dan kanan. Sehingga tubuh mereka menjadi seperti pokok yang ditiup oleh angin di musim angin yang kuat. Aku rasa, kata Sayyidina Ali, satu masa lagi kita tak nampak suasana orang-orang Islam berzikir seperti sahabat ini. Ini berlaku di zaman Madinah. Tuan-tuan boleh baca, temui riwayat Sayyidina Ali ini di mana-mana kitab tasawuf. Memang masyarakat kita zaman sekarang yang dikejar ialah sertifikat, diploma, ijazah, BA, MA, PhD. Tapi cuba tuan-tuan buat pendidikan, berapa orang yang mengejar
hati yang hidup. Apa salahnya kita buat kajian? Siapa di antara student ke pensyarah yang menyadari bahawa hidupnya hati itu dengan zikrullah? Kita nanti akan temui natijah yang memerajatkan kita. Jarang sekali. Beribu-ribu orang Islam yang kita temui, seorang dua saja yang menyadari. Dalam Quran, dalam hadis, kata-kata ulama, semua ada mengingatkan kita peranan dan pentingnya zikrullah dalam menghidupkan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ayat 28 surah Ar-Ra'd. Ayat ini menegaskan, ya, dengan zikrullah itulah hati mutmainnah. Hati mutmainnah ini hati yang hidup, yang tenang, yang memandang keagungan Allah, kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu terang dalam Quran, begitu terang dalam hadis, begitu terang pandangan ulama, diabadikan dalam banyak kitab. Tapi itulah hati umat Nabi Muhammad di akhir zaman dah keras. Sedikit pun tak menulis. Mendengar sudah mendengar, tapi menulis tidak. Kadang-kadang kita pun heran. Kenapa begitu? Itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Ilmu Islam itu hilang dengan dimatikan ulama. Inna Allah yagbidul ilma biqabdil ulama. Sesungguhnya Allah menghapuskan ilmu Islam itu dengan dimatikan ulama. Ulama yang sebenar-benar mati. Hatta la yabqa aliman. Sehingga satu masa tak ada seorang yang benar-benar alim. Fattahadan nasu ru'usan jahulah. Maka orang ramai melantik orang-orang yang jahil sebagai ketua-ketua agama. Fastabtuhum, orang ramai minta panduan daripada mereka. Fa'abtu bi ghairi ilmin, mereka memberi petua, memberi panduan agama tanpa ada ilmu yang sebenar. Fadallu wa adallu, maka mereka sesat dan menyesatkan orang ramai. Saya sendiri mengajar di masjid kurang 30 tahun. Saya bergaul dengan mereka yang berilmu, berijazah PhD. Dalam pengalaman saya tak ada seorang pun rakan-rakan yang menyebut tentang pentingnya zikrullah. Hidupnya hati, matinya hati, tak ada. Kalaulah para ulama yang berijazah pun sudah berkeadaan begitu, apatah lagi orang ramai. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ghfir lana warhamna, Allahumma ghfir lana warhamna, Allahumma ghfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina
ولذوي الحقوق الواجب علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا وأملا صالحا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا من تعب ولا مسقط ولا نصب ولا نصب إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.